Aijja 14 tarík Októbor 2016, cukkurbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Aijja yó fara furai diyé Kiyari Ferangot. Ehóno zulum gorat asé militariye uttoror masum Rohingya ókkolore. Hókumote zeto óto saman bicí loi aiyér militariye uttor mikká. Arkan Press Network Newsottú hóboror kúlasa. Mongdor uttore aijja yó juma baade becá-becí fara ókkolor mazé militarir goli zai zulum goijjé ar gór furai diyé. Giyói de dui din foijjonto Kiyari Ferangor mazé becá-becí zulum goijjé, fara furai diyé, maincóre guli mari cóhid goijjé, ar kessú juwan fuainó dóri nigiyé goi, gura gura masum ókkoló guli maijjé Naincongot. Héndilla Kiyari Ferangor mazé zulum gorí baade ehón hé farar manúic kessú baki asé de hín nizor burá maa-baf ar gura gara masum ókkol iín loiyaré duk fadde hána fina loi yíanolla bóli oinno farat zaiyaré sahara loi goi. Aijja ar ebbar juma baade militari goli baki accíl de fara iíno furai diyé. Ar Kiyari Ferangor bazar ziyán 10 farar foijjonto Rohingya ókkolor rizikor ekkán asbab accíl, ziyánoré hótom gorí félaiyé. Ehón buzá zadde militari ziín boli bazar lóti thána cók foijjonto gura gurér ar Rohingya ókkolore zulum gorér, mara dóra gorér, jan loi féler ar dóri loi zar goi. Itarar moksód ki de, hotodin fán goríbo de, yián Rohingya ókkole antas gorí nofarér, mogor becá-becí hóufot, perecanot, ocántir zindigi gorér Mongdur uttore becá-becí fara ókkolor mazé. Aijja ar ebbar ziyán Naisapur asé, yiánor mazé militari goli manúic ókkolore cek gorér, endilla 100 foijjonto górot goliyaré maincóre cek goijjé. Aró daber cómot domki dedde, háli gór faile furai di félaiyum, en hoiyaré domki der. Yiánottú buzá zadde, ítarattú fara háli gorí félaito mon, ar manúic ókkol zodi táikke de óile, taráttu yó kessú hóuf asé, ziyánottú buzá zadde, manúic tákile furai nodibó, héndilla kessú Rohingya ókkole antas gorér. Ehón ar ebbar hókumote arekkán plan gorér, ziín hókumotor saisóijja ókkol Mongdor uttore fara fara ókkolor mazé ham goríto, híinoré helikoptar bóri bóri garí loi loi loiyaré aizar goi, militari ókkol becá-becí saman loi híkka gólor goi. Rohingya ókkolore sáf gorí perecan gorí félaiyé. Ar Búsidongor Theñramottú yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ar dhoóñr dhoóñr saman ókkol loiyaré híkka zar, yíanolla bóli Rohingya ókkol becá-becí hóufor mazé asé. Zulum aró hodún goríbo, hotodin goríbo? Endilla zulumor mazé añára keéngorí tákiyum en hoi nizoré nize sinta goittí goittí ar gaar mazé súcor mazé kessú nuaiyér en hoiyaré Rohingya ókkole becá-becí perecan gorér, ar háiti lóti yó duk far, niyoli góli nofarér, endilla hálotor mazé ógiyoi goi de. Yíanolla bóli becá-becí tará hámica hóat asé duniyair. Aró tará becá-becí afsús gorér duniyair insáfor uore, añárálla endilla duniyair mazé insáf nái de niya hén hoi. Ar dhákottú hímmot nahárar, añárar baf-báiyain, fuain-súain bidecór mazé asé, tará duniyaré buzái, añárálla insáf aníbo, añárálla insáf óibo, aijja duk faidde, háilla añárar insáf solibó hén hoiyaré intezar gorér, hímmot nahárar, 1 minit azadir zindigi guzara goríbolla Arkanot, nizor wotonot, endilla házaro sal kurbani di féler, ocántit oinor bútore gulir tole.